Tilio était entré sur scène, salué par une clameur rauque. La guitare rugissait déjà, la basse pilonnait et la batterie martelait. Le chanteur aimait cette atmosphère étouffée, ces odeurs âcres de sueur, de cigarettes et de bière, cette ambiance de ténèbres, ces foules poilues se mouvant en faisant virevolter au-dessus d'elles des volutes de couleurs au gré des jeux de lumière. Seul manquait sa voix déchirée, son hurlement vengeur pour couronner un ouragan de décibels. À son entrée, une armée de bras tatoués s'était levée, toutes cornes tendues vers le ciel. Ce public-là, sous ses carapaces épaisses de cuir et de métal, lui avait toujours témoigné une inestimable affection. Depuis ses premiers concerts dans les caves des pubs de Soho, il tentait à chaque fois de s'en montrer digne en sacrifiant ses cordes vocales, comme on fait une offrande. Mais alors qu'il gît au milieu de la scène, Tilio ne comprend pas. Jamais aucun de ses cauchemars ne l'a emmené aussi loin, jusqu'au goût du sang. Il prenait son élan pour lancer sa première salve de hurlements quand une détonation retentit. Les musiciens cessèrent de jouer, laissant couler leurs notes. Les plus vifs se mirent à terre, les autres restèrent hagards, leurs instruments à la main, leurs yeux effrayés balayant l'espace sans savoir quoi ou qui chercher. Des cris surgissaient de partout, de la fosse, des coulisses et du fond de la salle. Une deuxième détonation éclata et soudain Tilio vit la foule s'écarter devant lui comme un banc de poissons s'écarte d'un prédateur. Debout, au milieu d'un grand cercle vide, un homme en noir se tenait face à lui, les bras tendus en position de tir. Ses yeux sombres le fixaient avec une intensité effrayante. Leurs regards se croisèrent. Dans ce face-à-face, Tilio était bien la cible, l'homme à abattre, celui qui ne devait pas quitter cette salle vivant. Tout ça, c'est ta faute! La troisième balle lui arracha le ventre. Une masse invisible s'abattit sur ses épaules et Tilio s'écroula sans avoir pu esquisser le moindre geste. Ses longs cheveux blonds étalés sur le sol, Tilio ne comprend toujours pas. Il gémit, sa tête est lourde, son corps engourdi, ses tempes bourdonnent. Sa cage thoracique se comprime, il étouffe. Sa peau le brûle, une fièvre le prend, elle l'oblige à se courber, à se recroqueviller sur ce sol dur et froid, à s'enfouir sous lui-même. Jamais Tilio n'a autant souhaité respirer, avaler de l'air, remplir son corps de l'invisible gaz salvateur. Il voudrait hurler pour se vider puis se remplir. Est-ce déjà la fin ? A-t-il suffisamment respiré, crié, vécu ? Après un dernier sursaut qui le fait bondir, Tilio se calme enfin. La douleur s'évanouit et il peut laisser aller son corps à la pesanteur. Son esprit se libère. Il tente d'inspirer. En vain.